MLA ni ipi ti kit na ta le Len chu. He pa, aha dam mo thim e. Iti hoi lai chi a, ole thil nge kha hai. Ole mo na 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 ham. Iti jong chu, chuti dam mo ham ga ve. Ka MLA ni tin dam mo jong. Mani ni kha amai mo. He pa, um poi. Ahile, min na vo ham. Mi to na kidel a, na hung thu hai mo. Koima to ka kidel poi he pa. He pa, adong manun ahung vo chu. Pasal pipi adong manu kikivo sa. Ei, tu mang dong mana ni tena dong hon kivo sa ito. Pasal pipi numei. Numei ga pu kikivo sa ni sa. Ni la ke chun la. Bu si khu si khat tau ve ham. Ka tia ka lungdong ke cha. Iti numei pen ta. Na kivo sa i banga kipusal sa. Lungdon jong na me. Apa, Lion to Samson ei cha hat de. Lion chu iti hat lheh jong le. Samson chu mi power ni hi a. Samson hat jo hi lo na le ni chu. Palisi le Pathen nin aman cha hi a na. Apa, Samson chu kon jo ham? Samson chu Delilah numei khat nin ajo chu la. Athat ni jo si ama din a kichai hel jing. Ati lo le din chu. Ipi ti ahi o. Ele tunia ka dom nu ei vo hi kilom mo lo pi chu la. Ipi kilom mo na ma hi o, kilom mo lo na ma hi o. Numei po kivo sa de o na. Ele Delilah jong chu numei hi chu la. Ele Samson athat ti thei chu la. Ati jina ka dom nu no mo ta ei vo hi. Numei ho hi mo nuisi thei hi poi he pa. Lelin chung, mo nuisi thei ahi hi le numei iti kijo da de o na. Samson chu Samson ja, Delilah chu Delilah hi, ini ijo mo dam kati na. Ama dom nu nan vo pha na Samson Delilah ta. Ipi pi, dialogue i het khum he kati na. Keini chu pasal mo mo kihon e, kei jong ka dong mo hon ina vo kha lo, man jo dong mo ho vo na. He pa, ka hin khol hung ke a ji jong nei thei ve tang. Pasal khat hina chu ji chu kinei tete ding na le le chu nang jong na lit teng le ji na nei ding, ama lit teng ji nei thu thu ding na. Ken, kei jong ji ka nei a, nang hoi ka chate na. Chi banga chu mihem chu a ji nei phat hi teng le kipel ngai lo. Ni het di khat chu na. He pa, Romeo ni het nam? Romeo film a, thil film te a ho. Henge he pa. Romeo chu Juliet ji a thi a, le Jack ni het nam he pa? Jack ka het hun nge, Titanic nga pa ho Jack na. Jack. Jack jong gollhang pa tha hi a, ati vang Rose ji a thi e. Samson nang Delilah ji a thi ni het lo ham? Het hun nge do na. Mi man tam tam jong numei ho ji a thi hi ni het lo ham? Ati dina kei numei ho ji a ka thi nom lo hi. Ni het hun ni khat chu numei ho hi virus pi khat chu.